Oke, kembali lagi pemirsa. Sudah datang keluarga dari Tongkonan Bangun Lipu. Polisi Bangun Lipu. Oke. Sudah sampai di rumah mempelai. Bagaimana, Tante? Saya singgah di rumah tadi. Rumah kosong, Le? Iya, rumah kosong. Mau minum kopi, nah, tidak ada orang. Nanti di atas baru minum kopi. Oh, sudah mi, sudah mi di atas tadi. Oke. Oke, baik. Oke. Biasanya itu beli di Rantepao baru. Biasa masai. Biasa ke masai, pemasai pisah tu. Iya. Tambah masai mungkin kita kan. Ganti lu kan pele Pak Pendeta kenapa sapu ya? Oke. Bersama Pong Loren dengan Pak Pendeta. Iya. Weh. Luar biasa. Perjuangan dulu tapi paling ganteng ini. Iya. Iya. Mantap. Iya. Oh, luar biasa, Pak Pen. Tiko manga-manga batu trek kulambu kudo mengi tinimbo to. Ko ma pa pandita na. Iyo. Oke, keluarga dari Balusu Bangun Lipu sudah tiba semua ini, pemirsa. Siap untuk mengantar Dominggus menjemput mempelai perempuan, Ati. Ayo, ayo. Oke. Ardi Batu Sakke, di mana nih? Oh, di Tagari Balusu ini, bosku, di Tagari Balusu. Iya. Jangan jalan kaki, jangan itu. Ternyata, aduh. Woi, di mana kau ini, Andre? Kenapa tidak kelihatan mukamu? Ada di Halmahera. Oh, kenapa kau tidak datang, Andre? Masa saudara menikah tidak datang? Selesai Martino, selesai pi Martinus baru dia. Oh, selesai pi Martinus baru Andre? Oke. Woi, ganti mau sama nih, Andre. Bertahap. Oke, bertahap. Halo, guys. Weh, gempa bumi, Andre, gempa bumi. Besar kana, besar kana, pernah rondo? Tae, si diri. Aman, aman, guys. Aman, Bo. Oke. Selamat datang tahun baru. Langsung, langsung. Mana kua kareba, Mbe? Oh, kareba melo. Luar biasa. Woi, mantap, mantap, mantap. Ada bosku, Pak Dosen. Luar biasa. Kabar baik, ya. Oh, sehat, bosku. Mantap, ya. Oke. Namanya apa kok? Oke. Nanti ada lagi yang titip salam ini. Ya. Oke, kita siap-siap untuk mengantar Dominggus ke rumah perempuan. Gabriel Visi, selamat berbahagia. Oke. Langsung saja disapa. Halo, guys. Mom Gabriel, selamat, Mom Gabriel. Mama Gabriel. Ya. Oke, terima kasih, guys, atas ucapannya dan doanya. Senyum-senyum, Raya. Jalan kaki ka kempes mobilnya. Makanya kurang semangat. Kurang semangat, aduh. Kurang semangat. Oke. An, tidak tidur ini semua gara-gara salah bosi. Gunung lewat. Andre berarti. Mapenawa siaraka sangmane. Woi, luar biasa mapenawa ya, Andre, domo. Domo mataku ya, mapenawa ya. Oh. Tiro mami, oh. Tiro mami tengkana si misa metere. Oh. Alun-alun, alun-alun, Mas. Dako' pa do. Tinus tidak bisa na kerja. Di depan, salah, di belakang. Sampai HP ini, ini. Oke, si bule dari Bangun Lipu. Oh, paling kecil ini. Depan, depan. Ada si bule dari Bangun Lipu, pemirsa. Artis. Iya. Artis bule. Oke, baik. Oh, ada keluarga dari belakang lagi. Aduh. Oke, menyusul. Male bang, udah kainan rokok. Rentangkan tangan. Taruh langkung paling. Lencang kanan, lencang kanan. Ya, rentangkan, lencang kanan. Luar biasa, masih banyak keluarga dari Bangun Lipu ini, bosku. Ardi Batasake, ada kopi, Bos? Oh, ada. Ada. Ada kopi langsung di sini. Iya, tenang saja. Torroko. Torro konre. Mama konre. Mama saja. Langsung ka? Belum pi. Oke, Mirka. Belum pi. Kena mo. Ini biar itu, Pak Pen. Di belakangnya Pagarayu ya. Ya, oke, oke, katanya. Oke, Pak Pen. Jalan. Jalan pelan-pelan. Hitung bilang kami. Harus pas 200 sampai di sana. Harus cukup 200 sampai di sana lah. Oh, anaknya Nenek Raya ada di Bangun Lipu. Sama-sama, maju-maju tuh dulu perempuannya, maju-maju, cewek, maju-maju, cewek, maju-maju, maju-maju sedikit, Kak. Ya, oke, jalan pelan-pelan. Maju, maju. Yang itu bilang kami. Di mana ini, Bos? Oh, di Tagari, Balusi ini, Bosku. Ada bule dari Bangun Lipu, pemirsa. Ya. Oke. Keluarga dari mempelai perempuan sudah siap-siap untuk menjemput keluarga mempelai laki-laki. Luar biasa antrian panjang ini, pemirsa. Ya. Oke. Oke, luar biasa. Oke, baik. Iya. Oh, calon istrinya orang mana? Oh, orang di Tagari ini, Bosku. Iya. Masih kembali ke atas rumah, tidak ke Totalang. Iya. Masih keluarga. Iya, luar biasa. Jeffrey Sera dilarang injak karpet. Waduh, jangan begitu, Bosku. Ini khusus untuk pejalan kaki ini, bukan untuk mobil. Ya. Oke, kita spill dulu pengantin laki-laki dan keluarga. Oke, keluarga dari Balusu Bangun Lipu ini. Bule dari Bangun Lipu. Senyum, senyum. Tapi bisa bahasa Toraja itu. Luar biasa dia. Iya. Depan. Orang dari Belanda. Woi, terkarang mi kita tambai ya. Oke. Ya, berhadapan, berhadapan. Sini ya, cewek-cewek ya. Buka, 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 buka. Oh, spill nenekku baju biru. Oke, baik. Palonggar-longgar. Ya. Nah, situ. Iya. Bisiki bang tu. Bisiki bang tau. Bisiki bang tau. Oh, dolo mungkin ini sama dolo sama bisikku iya. Sama tuan. Oh, asli nanti. Tidak ada juga, tidak ada di kampung ini. Hati-hati hilang itu. Jaraka jomblo. Oh iya, nanti. Banyak jomblo di dalam menunggu. Sabar ko dulu, Andre. Apa tang la tiramban ratuanta, tang la napirimpa parayanta. Ke kirandang koni pekutana undun, ke kibiring koni peusikitan karasi. Belanna tengkon mielenta, ka'nan kurang tolona. Ada' mangka natalang-talang lele kabonena, sangka' maimpun narandukan ulu ala tololo mangentena parikuan tolona. Ke ditumbui mata eranna singkolo bau. Ke dikalapai tampang pelaanna lokkon loerana. Ke ditumbui mata eranna lokkona. Ke dikalapai tampang pelaanna Yesus. Sedikit lagi baru resmi natutup. Tunggu lagi 1 jam. Kalau sudah dipasang boi pala itu baru resmi natutup. Nanti lihat saja, bosku. Ia mo pole patu borongna sola pandan dumpalawanna. Angki langngan tela mekutana londong. Angki endek tela meosi mekudin iang kala. Sudah setengah ini, sudah setengah natutup ini. Lagi kuami pole lako kamu kosan koi lalang, maka kosan mata kalapanan tubuh. Kamu moraka to allo nangina, to kulla-kulla dipelendu. Tu rimbo dio ma'ballaran lampa', tu tasik ma'tannu bone-bone dio ma'rantean tuyu. Tonna diindo' kapurampangan dao tanna masundo. Tonna diamben sama pelambaran di bolu dao di kotambenna tana samba. Tonna ditanda allo, ditanda balo. Tonna ditorik kulla, ditorik rokko. Dikua pebali inde pekutanangki, lulo pangkandungki inde peosingki. Kurre-kurre sumanga'na sampa' toding pole parayanna. Oh iya, bosku. Kikua tabe' lindona bulan. Iya mo namali lako saba' manang maganta iya mo nilapo. Kumua nalambi'kanni te pentana londong peosigi tanda masiang. Iya. Keringat dia. To kumua kamu meraka tu mangka ma'rampo ma'dokko jong te balaran ampa'na inde tongkonan to allo pura diboko. Iyo, keringat mi. Ikuami kumua, iate kami to sanglengkoi lalan, to sangmata kalambanan. Tu rampo titu'tun lan te. Weh, sudah nomor-nomor mi di dalam itu dari tadi di Kami mo to attu pura diboko tu mangka rampo ma'balaran ampa' sisola to ma'rapu tallang. Ungkombong misa' kada jona te simbolong manik lan te luba'na tongkonan. Tu rampo kitungkanan tu attu pura dilendu'. Kumua la umporongo jona te alukna rampanan kapa' sangka'na kaso tumamben. Angki rampo lan te melambi' totemo. Sisola inde sarapang di mata pindan iamotu Dominggus Palette. Tu la dipatu'tun tama banua kabusunganna Puang, la untarima passakke rampanan kapa'. Laki-laki, Pak. Keringat dingin. Buat kita nonton dari rumah. Oke, baik. Sara masjid ya. Nonton saja. Pokoknya selama jaringan bagus kita live terus sampai selesai ini. Ya, terima kasih sudah bergabung. Jangan lupa di-like dan dibagikan ya, Bu. Ya. Kalau perlu kirim-kirim bintangnya. Iamo kada turu', ia bisara misa' bulanta. Kada turu' dio ma'ballaran ampa' allo mangina bisara misa' bulanta. Dio ma'rantean tuyu, muguru ampua. Kumua kamu pole, to penduan diumba magalima'na to ma'duru, to ma'tule dolo. Amane pangalisiwanna inde tongkonan. Michelle, buatin love you. Oke, nanti disampaikan salamnya ya, Michelle. Selamat bergabung. Tonna ditanda allo, ditanda balo. Tonna ditorik kulla', ditorik rokko. Allo maelo, kulla' la pia dadi. La dinai umpasundun adanna rampanan kapa'na. La dinai umpasundun. Iya. Keringat kasihan malingka jo mai tukaran jadi yang mana keringat. Iya. Keringat jadi anu, rondon tu pada saat keringat. Halo, guys. Malingka jo mai kurang lebih 200 meter. 200 meter perjalanan. RT Satian. Oh, dia keringat dingin mi Kakak Minggu. Oh iya. Siapa? Sementara mi dalam RT, siapa? RT. RT Satian. RT Satian ya. Iya, sementara mi dalam ini. Hampir mi habis tisu satu pak. Kurre, kurre sumanga'na pentana penduan rampo lako kami. Kumua ia to kiloson di banuangki. Biar fotografernya juga ini sudah keringat dingin nih. Habis ini satu balik. Pas. Angki mengka lan mai tongkonan di Balusu. Ki sitammu tedongo marassan ma'pasusu. Angki lao daya mai. Angki sitammu omo sa'buran tau marassan ungkepakabati'na. Tu menjadi tanda manuk-manuk lalangki kumua inang melo manuk lalangki. Sabar, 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 sabar. Ondanganna raka kumua. Yonita Kofuma, titip salam sama Bu Ati. Oh iya, nanti kita sampaikan salamnya ya. Oke. Pokoknya nonton saja. Ya. Kapa'na anak massola dua, tu la dipatudu tama kombongan sangka dua, la tarima passakke rampa. Ure, ure. Andre pale te, keringat juga Om Peres. Oh iyo, sudah habis satu malam, tisunya dipakai malap-lap. Awal sudah diduka mau hotel. Kalau sudah dibukakan pintu ini, pemirsa, sudah setengah na totok itu kalau sudah dibukakan pintu. Iya. Nanti fullnya di gereja. Oke, guys. Oke. Daniel Palette, ta' sabar tu minggu. Na keringat dingin. Oh iyo, pasti. Betul, guys. Acin, semangat ko minggu. Tinggal hitung jam. Iya, bosku. Tinggal 1 jam ini. Tinggal 2 hari. Tinggal 1 jam na totok. Iyo. Oke, terbuka pintu. Setengah na totok, pemirsa, sudah terbuka pintu. Yang dulu masuk, yang dulu masuk. Oke. Ramparan kapa'. La napotete unnorong sangka'na basse siuka rapu. Tu langngan la ditete borisan rindingna dio te ma'allo totemo. Endek la dikalung-kalung kadawangna lan te kulla' to marassan. O kumua, la tabaenan pira pole langngan Puang dao tangngana langi' te dao tumambata. Ia la ungkura' tiwai sangpindan la umpibiriki sangke sanggori-gori. Den tau pa'dipoupa' paraya dipoparaya. Anna sun Banyak yang titip salam buat ini. Luar biasa. Ya. Michelle, happy wedding Ibu Atin. Sayang, love you. Oke, sudah disampaikan. Dari mana? Ya. Kurre, kurre sumanga'na langngan Puang di Matua. Belanna tibuka baba manikna inde simbolong manik. La sitampun salapang lima kapinda. Tu masayang Nane Doi. Halo, Ibu Titin. Oh, ya. Ya, Ibu Titin cantik hari ini. Ya, siapa? Dari Nane Doi. Nane. Nane Doi. Halo. Banyak selamat, Bu. Dileta, ya, terima kasih, terima kasih. Oh, saya punya Nawali itu. Jonita Pakuma. Iya, halo Jonita. Oke. Pakai bang mi. Pakai bang mi. Oke, nanti diarahkan fotografernya. Ya. Kita menonton saja, pemirsa. Selamat pale. Wah, ambil pale. Oke. Jadi. Mana Pak Sandi? Oke, berdiri, Ti. Oke, berhadapan. Serahkan dua, geser-geser, Ti. Ti. Sini. Nah. Ayo, sendiri jom tu. Taruh kamu tu. Oke, lepas mi tangannya dulu, taruh di mana, Pak? Ya, dua tangan serahkan bunganya nih, Bu. Dua tangan, terima, Ti. Baku tatap. Oke, lepas minggu. Oke, ambil, nanti dulu, tahan dulu. Oke, Emi Satian, selamat memasuki rumah tangga baru, adikku berdua. Oke, terima kasih ucapannya. Ya. Ambil tuh gayangnya, serahkan ke minggu. Pegang dari bawah, Ti. Iya. Saya balik, balik. Oke, ambil dulu. Oke, lepas. Oke, senyum berdua. Rapat lagi, ya. Rapat lagi, minggu. Jangan ragu untuk senyum. Bunga dada sebelah kiri di atas jas. Di kantong. Di kantong, di atas kantong. Jas, di atas kantong. Maju kalau situ dulu. Serang ke sini. Serang sedikit. Ya. Nah, oke. Baca yang di pasar. Slip saja, Kak. Iya. Nanti diperbaiki. Oke. Oke, ambil bunganya kembali, oke. Oke, orang tua dulu kita foto sebentar lah, ambil waktu 2 menit, 3 menit lah, boleh? Iya, orang tua. Iya. Ibu, bisa di samping. Tisu. Sebelah dalam. Oke. Dasar kami apa rondo ti kanda. Keringat dingin. Keringat dingin. Oke, ketemu lagi gora-gora mali' berdua. Siap, siap. Ya. Beralih profesi lagi. Ya, mantap, siap. Luar biasa. Tinggalkan tugas dan tanggung jawab, ya. Oke. Bolos, Le. Ya. Ya, bolos-bolos lagi satu kali. Ya, bolos satu kali. Kali dua. Oke. Bisa lagi satu kali, dua kali pi. Orang tua, orang tua dulu, kita dulu, kita dulu. Enggak, sini. Nanti kita dulu. Oke, sana. Oke, kembali dulu. Oke, satu, dua. Sekali, satu, dua. Oke, gantian. Gantian lagi, orang tuanya lagi dulu. Tidak ada. Oke. Oke. Satu, dua. Kalau Pak, siapa? Satu, dua. Oke. Oke. Ya, laki-laki sih. Mana mic-nya tadi? Pakai mic, Pak? Ada, ada. Oh, Pak. Nah, mangka papasang, Pak. Oh, iya. Pataru bang mi de. Sembahyang, tamane male. Dia rekam majelis. Oh. Oh, iya, kamu. Ibu Pendeta. Ada katanya Bapak. Oh, ada. Ambe. Iyo. Usaha beta. Kau ambil keluarga nasang tadi. Keluarga juga, Pak. Iyo, ya nasang le. Pre-wedding buatin tumale. Oke. Oke, Fuji Pagesti. Ya, nanti disampaikan salamnya. Oke. Iya. Ta mane menteng kalamai te tongkonan. La ta'anta te anak sia ampo. La patu'tun tanan dapo'na. La nasadi kombongan. Ta palaku kamatotoran langngan Puang, na antaki lan kalingkanta. Ta massambayang. Kurre, kurre sumanga'na, o Puang, belanna tontong tu pa'kaboro', pa'kamase lain pallan katuoangki massola nasang. Makalima'na lan te allo mangka natanda balo inde to ma'rapu. To kumua inde anak ampo la umpessa'bian tanan dapona la ullendui kombonganmi. Mangka miangka, o Puang, te sangsiulurangki, torang to matuangki lan mai bang lipu. Na ma'din rampo tama te inan, tang kakurangan diona pa'tunduammi rampo salama'. Totemo Puang, la marengkarakanni, la male lako banua kabusungammi, la umpessa'bianni inde tanan dapona anak ampo. Tu la nasa'bi kombongan, o Puang. Antakanni lan kalingkangki, pasikambelakanni te mai ma'rupa-rupa bala kasanggangan. Ondongpi, o Puang, te mai perosonna deata bulikut. Kirampo salama' lako banua kombongammi, kitang kakurangan diona pa'tunduammi, sangammi tontong dipudi dipakala'bi. Mitontong duka, o Puang, ussalarangkan lan te allo iate. Dennopa tipamulanna ma'tangngana landa' sia lako ma'kuburanna pesara. Ma'din la dadi situru' pa'poraiammi, sangammi tontong dipudi dipakala'bi. Lan Puang Yesu kirampo ma'kurre sumanga' mangkoromi. Amin. Tutup anunya lah. Oke, baik. Tutup lah kalau turun. Kita akan menuju ke gereja, pemirsa. Ya. Ya, atur, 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 atur. Atur. Balik kanan, gerak. Sana. Menghadap sana. Yang kecil di depan lagi. Dek, di depan. Balik kanan, kiri, gerak. Antar Om Ning sama Tante Otin ke mobil. Oke, ada Ibu Guru. Ya. Libur hari ini Ibu Guru lagi. Ya. Iya, satu hari saja. Satu hari. Izin lagi ini tanteku. Iya, izin lagi. Demi keponakan. Ya, betul sekali, demi anak-anak. Oke, baik. Baik. Ya. Jangan diinjak di situ, orang mau lewat deh. Aduh, saya sudah mulai dumba-dumba ini, kasihan. Iya. Sudah dumba-dumba. Oh. Aduh. Turun pengantin ya? Ya, kita sarapan roti dulu. Dibungkus saja ini di luar ke gereja. Weh, kamu di mana? Sini. Weh, tidak boleh begitu lagi. Tentu tuh kamu. Begini. Jalan mako bersama pengantinnya. Kamu ikut nanti itu bersama. Eh, laki-laki. Nggak usah, nggak usah. Jangan mau masuk. Jangan kau tahan. Ini Aderan, Ibu Atin, ya, Ibu Atin lagi menuju ke gereja ini. Pelan-pelan. Oke, pemirsa, kita bawa dulu kuenya, kita bungkus. Kita bungkus kuenya dulu pergi gereja. Columbus. Oke, pemirsa, kita akan segera menuju ke gereja, ya. Oke. Banyak yang titip salam sama Bu Atin, tapi adakah amplopnya ini? Ada, ada. Ya, terima kasih. Yo, kirim-kirim juga amplopnya. Saya punya anak-anak di sana. Oh ya. Banyak katanya yang menonton dari Ruangguru ini, Bu Atin. Oh. Ya. Banyak yang nonton dari Ruangguru. Iya. Lagi live streaming di sana. Eh, pela-pela, Halo, bosku. Hai, wow, terlambat kan kita? Tidak, tidak, tidak terlambat ini. Oh, oke, baik. Wih. Hati-hati terpeleset. Pegang tanganku, Minge. Oke, hati-hati terpeleset. Ya. Licin, licin, licin tembok. Ibu Tong kelas nonton. Oh iya. Ya. Silakan menonton saja. Kasih libur saja tu anak sekolah, jangan terus saya dikasih pelajaran, kasih nonton saja. Iya. Kasih bolos saja anak. Kita anak-anak 9A lagi nonton bareng. Oke. Mantap, anak 9A lagi nobar. Nonton bareng. Luar biasa, iya. Nanti dikasih nilai 9 sama bu gurunya. Halo. Halo, ya. Kale, kale, satu, satu, dah, lu, lu, tanda. Sini, sini. Sini.